ສະຫຼັ່ງថ្ងៃນີ້ລູກຄູສົບຣານສູ້ສິງຫົວໄດ້ມັນບັນຫານໃນສະບູນອາຫານສາດນະສໍາລັບດອກໄມ້ບ້ອງບ້ອນສໍາລັບແນັກກើតថ្ងៃອັງກີແນັກກើតថ្ងៃອັງກີໄວສໍາລັບແນັກກើតថ្ងៃອັງກີຈຳນຶກຄັ້ງຂອງມະນຸດກើតថ្ងៃອັງກີຊິມະນຸດດາມີບັດດົງທັດເທໂຕໃບຊິມີເລື່ອງອໄວກើតຫຼັງກໍດອຍບາມະນຸດថ្ងៃອັງກີນີ້ດັກຈັດສໍາລັ່ງນະນາມະເນຫ້ອຍຄືສໍາລັ່ງອໍພິພູ ហើយសម្លាញ់ជួយមើលថែជួយទំនុកបំរុងជួយពេញទំហឹងចំពោះរឿងក្បត់ចិត្តគឺមិនបាច់បារម្ភទេថ្ងៃគៀននេះស្មោះណាស់ព្រោះមនុស្សថ្ងៃគៀននេះបើស្រឡាញ់អាណាម្នាក់ហើយគឺមិនមានថ្ងៃដែលប្រែចិត្តទេមនុស្សថ្ងៃគៀននេះចូលចិត្តលេងសើចច្រើនចូលចិត្តសាងស្នេហ៍សាងអនុស្សាវរីយ៍ច្រើននិងចូលចិត្តសាងភាពញញឹមឬក៏ស្នាមញញឹមទៅដល់មនុស្សជាទីស្រឡាញ់និងអ្នកផងទាំងពួង តែបើសិនជាមនុស្សថ្ងៃអង្គារនេះគាត់មានការប្របាក់ចិត្តគឺគាត់មិនអោយនរណាម្នាក់ដឹងទេពេលដែលមនុស្សថ្ងៃអង្គារប្របាក់ចិត្តពុំមាននរណាម្នាក់ដឹងឡើយហើយមានភាពស្ងប់ស្ងៀមមិននិយាយស្ដីអ្វីទាំងអស់នេះគឺជាភាពខ្លាំងឬក៏ជាចំណុចខ្លាំងរបស់មនុស្សកើតថ្ងៃអង្គារចំណុចខ្សោយមនុស្សកើតថ្ងៃអង្គារគឺឆាប់ខឹងឆាប់បាត់បើស្រឡាញ់នរណាម្នាក់ហើយគឺស្រឡាញ់យ៉ាងខ្លាំងលឹះលុបដោយស្រឡាញ់ខ្លាំងពេក ដោយស្រឡាញ់ខ្លាំងពេកដោយសេចក្តីស្នេហាលឹះលុបឡើងដល់កម្រិតពេកក៏ធ្វើឲ្យភាគីម្ខាងទៀតគិតថាមនុស្សថ្ងៃអង្គារនេះជាមនុស្សប្រកែករោរឿងច្រើនគួរឲ្យរំខានមនុស្សថ្ងៃអង្គារនេះបើសិនជាស្អប់នរណាម្នាក់ហើយគឺស្អប់ខ្លាំងដូចគ្នាជាមនុស្សដែលឈឺឆ្អាលចូលចិត្តជួយអ្នកដទៃតែដល់ពេលខ្លួនឯងពិបាកម្ដងម្ដងមិនដឹងទៅនិយាយទៅប្រមាថប្រមូលនរណាឲ្យមកជួយខ្លួននោះទេ សូមគោរពដល់បងប្អូនប្រជាជនខ្មែរទូទាំងផែនដីជាទីគោរពស្រឡាញ់នឹងហើយតកតងជាមួយនឹងអាហារអំពរនសុទ្ធបរានតកតងជាមួយនឹងអាហារអំពរគឺលោកគ្រូបានផលិតដោយជោគជ័យណាកូនៗណាគឺមានបីប្រភេទតំណាប់ចហួយផ្លាំផលិតផលបៃបើកឆាកសម្អាតជាងកាពះពវៀនតកតងជាមួយនឹងសារាយសមុទ្រ ដោយយកតែ36ជាងជាស្ដាច់អាហារអំពរមកគុំគ្នានិយាយសង្ខេបៗចឹងតែមកទៅណាកូនណានឹងហើយតាកតងជាមួយនឹងសារាយសមុទ្រស្ពីរ៉ូណាអូគនិកក៏គុំឡើងដប់មុខអីបានដែរណាគឺវាលើសពីរោងចាក់ផ្សេងៗហើយណាមិនមែនតែស្ពីរ៉ូទៅទេទេគឺយើងបញ្ចូលដប់មុខអីដែរណានឹងហើយអញ្ចឹងអាហារអំពរគឺមាន 3 ឱសថបរានក៏យើងមាន3ដែរគឺស្រាឱសថបរានធៀបសំ1100មុខ តែវាតាក់ត្រង់ជំងឺរលាកតបៅឬក៏មហារីកប្រើបានទេតែបើថាសន្លាក់ឆ្អឹងហើយនឹងដាច់សរសៃឈាមគូក្បាលស្លាប់មកជាងខ្លួនលឺឈាមគឺប្រកែណាស់តែដល់តិចទឹកតិចអីប្រើបានទេអញ្ចឹងយើងមកប្រើចំនួនចុងក្រោយដែលទៅគ្រូផលិតបាននេះគឺស្រាវណាជាផលិតផលចំហាយទឹកអញ្ចឹងមក1100មុខជាងដូចគ្នាណាក៏ប៉ុន្តែណាយើងយកមកចំហុយ យកចំហាយទឹកដោយមក1000លីត្រទឹកយើងដុតរយៈពេល100ម៉ោងជាងចិត្ត200ម៉ោងណាកូនណាហ្នឹងហើយសល់តែ1លីត្រទេ1លីត្រផ្គុំជាមួយនឹងទឹកឃ្មុំបាន2លីត្រមកវិញតោះនេះកូនហ្នឹងហើយអញ្ចឹងហ្នឹងហើយគឺអាចមើលបានទាំងគ្រុបនៃទាំងក្មេងទាំងចាស់ទាំងប្រភេទគ្រុបនៃប្រភេទជំងឺធ្ងន់ស្រាលរៀបស្លាប់ក៏មើលបានណាហ្នឹងហើយមានន័យថាអាចស្ដារសុខភាពមកវិញបាន សល់4ម៉ោងទៀតស្លាប់2ម៉ោងកោះមកវិញបានហ្នឹងអញ្ចឹងឈឺដល់អំពើឈឺដល់រោគឈឺដល់អំពើផងដល់រោគផងទៅកោះយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងមិនថាត្រូវធៀមកោចឆ្មាទឹកឃ្មុំទឹកក្តៅស្លឹកមលូទៅនុងប្រាំហើយនឹងទៀនធូបទៅត្រៀមគ្រប់ផ្ទះទាំងអស់ទៅមានពីហ្នឹងទៅណាហើយនឹងទឹកឃ្មុំផ្កាព្រៃទៅត្រៀមណាយ៉ាងតិចក៏កន្លះលីត្រទៅ1លីត្រដែរក្នុងផ្ទះគ្រប់ផ្ទះទាំងអស់ទៅត្រៀមហ្នឹងហើយហើយកោចឆ
nâng ngay vay môn chưa ca khắp mua và lưng miền này là ao thò nâng ngay hao chập đam sầm cua tam phơi ngất và toàn tiết bàn chập đam và trộn tham đi mình và trộn thò ra thì và trộn thì lại lại chập hai tức nâng ngay hai nâng tham khăm ai miền côn bứt tam và thằng chẳng miền bay mốc hàm pón ở sốt bán miền bay mốc đài nâng hai bờ tháp và prau cung tầng ốc niên nâng ngay bờ sầm rắm nẹt sầm lạnh sọc phìp thai tôm sọc phìp cười dịu quê nha tẹt tông chỉ mui nâng sầm rò
cứ sạch bị khăn ông màu tầm đồng hồi sạch chăm mà nghe chả thế tệ tông chỉ mùi nâng à dụng vật nặng tệ tông chỉ mùi nâng sốc phí cương khăn ông cứ bật cái này nâng này hồi tệ tông chỉ mùi nâng nâng này ca phim phương phân cứ trời tại miền trời tại chư nó còn câu nó hồi tệ tông chỉ mùi nâng nâng này tệ hàm phân tạng sốt bà rán tệ tông chỉ mùi nâng môn vị chìa ca có buôn hào ra xa còn câu ai sắc xa phí lục rù bàn nâng này nâng này cứ lục rù đặc nòm con câu này mưa rằng tăng chừng ngư ngôn chừng ngư ram rải đa rối chừng ngư ram rải đây cái tên nâng ca thay tom sọc phìp nâng bay ở miền sọc phìp lo ở dụng quen xong đẹp nẹt chư nơi đa rối xe xe là và phê chừng ngư cặp bay cặp bọc nè nâng này chẳng bà tha chừng ngư ngôn mưa xị mưa ba nói chừng ngư cặp bay cặp bọc cứ mưa giằng nghề nâng này nè co bàn tay chừng ngư và phê sra nó còn ai mưa sra đá bà tục du tới rộp chín năm co tới chừng ngôn này chẳng còn trở ở con khmai pra ham pon sốt bàn khúc kia à lấy từng ngớp chuông ở khúc kia làm bay ở ham pon sốt bàn đi thu thay công từ sau từ chưa từ lơ à rương bầm po khơi cầm văn luôn Facebook mau mà cái đó nè tiệm tiêu nâng đào thừa bon thọ chạy ho tiệm tiêu nâng à thừa mình thọ bằng mục tiệm tiêu nâng lược lại thông thông chua ra là bay chụp liên thông thông bằng áo này phải uốn lan phải uốn miệt phải uốn bịch à nâng sốt tay chỉ rương và sau ở con khmai dương nâng kết thả đa tay này chụp chạy mình thả ưu xa cam tìm xa ưu xa cam bản đánh tìm xa network marketing nâng ngày tất cả cái hôn mê bản đánh và chè ở thứ đó bảo bạc hai tí training leadership phía trên nóng đào lực lượng sài dùng dụng thay chênh giờ đâu lôi kia kia bảo bạc hai mà nâng tình chênh giờ đâu lôi kia chúng ta phải yên ở ban lôi tiền chúng ta cọp đàm xa kha đàm năng trái trái nên tiện tiêu nâng traditional business công tranh và trao tiền nè ở ban thì ai đó bảo mô lôi bị fan thích con trời dốc luôn ai chỉ ai đó màu riêng phí được rù có buôn và lớp tham phết buôn và lớp tham khai buôn và lớp hàm bọn miền lôi tích bạc hàng miền lôi chén bạc rộng hồn miền lôi chân điên trong bạc cao rung chạc lục rù prap là viết bạc cao rộng hồn rút chất bạc ai cả xa tệ tông logistic đặc trình chún cư lục rù rạp ai tặng công bà đòm lục rù chỉ rung chạc nè ngài con trời tài khai thì chia tài cái rộng hồn tài cái rung chạc rù lục rù nâng bằng riêng con khai ảo chết đo cầm rất năng ảo chết bạc đo cầm rất năng nè công từ chế độ công ở tập phôi bảo kê công thua chỉ fan nè công từ đâu cứ sập nè nơi hàng mốc cứ rùa nè mê mà đá cầm phong thì công lên nhá là bài nè đo lên thì ở đường xa kha làm năng trái nè phải giặt hà phù chỉ kriêng nè câu nó ở lên tê hai hà thì pay cho nó nè lụa mình tranh đâu lôi ở bàn và là tập phôi hú được lấy chào nè lôi lụa đây mau thằng man lôi phẳng hồ si hộp chín năm mau lôi từ chong ca thằng kia vô tới chả chào ngoáp nó câu nó để dùng mà mình lấy chứ nè, ở miền Nam mà chui câu đấy nè, nè ngay, về nâng bàn câu thì luôn tháo, ai đó, nè ngay thử si fan cùng tái, dù thật fan, thật thưa ai đó quán, thật chui mới ai đó cả đó từ rồi chứ, câu luôn đã rồi chứ, chẳng cả là cái nè con á, câu từ chát nè, mà dặn đi câu thử phải dặn tiết câu không ai nè, miến chát mà telegram cho nó nè, à đứng đã lôi dọc cáp ra, cùng lên ở sau nó câu nè, à đứng đã đỡ nè. Nên ngày à, đại lưu yoga cao bạn mà phải buôn mong bạn phải làm đó phải đối nên cũng lên sao câu nó lên thế nên ngày phải giặt hay tệ tông cho mùi nâng nên ngày u xa cam và đáng tìm xa nên vào mặt cái tính nít đau ở trong ngày nha câu nó lên thì ba nhà ri cái đó matching cái đó và phần dùn đi lúc đó matrix stair stair bây nó cũng lên sao câu nó bạch sai pi sai chở sai vào mặt cái đó nên ngày miên ta mê và đáng là cái cơm hôn cái bằng áo con bằng bạch tí ở lên thế con chanh cả là cái chanh tay ok nó con cùng lên á nâng này ở xì phải khai hơi rồi lùi ở kia hỏi kia ai mà tình tịch chuồng cá đó mình bàn thì phải yên ở bàn lùi thịt cùng lên nha con á tôi thật con khăn nè nâng này chẳng dây sở rộp rùa màu dương tôi tập cung cái nha chung đám bay ao rung chạy nó bỏ dương và lứt tầm hôn thông xong bạp lứt cam tầm hôn thông tầm lẹ tầm lại hàm con nó sắp ra này thu thái cầm tích tầm ao chút mà cái đạp tôi vô mà cáp lùi khai dân miên lưu cầm lơ như chiêm và chia bộ rọt hai mùi tiết chẳng nên cả sen nữa trời liệt từ mưa nẹt đầy chư hai ọt lùi ba miên bàn cây cỏ cứ mượn vô lùi thì nè trời từ ngớp chuông rồi sau khi nha con á nè ngày ngớp chuông rồi sau khi nha lục rú bàn chân rồi dắp pel cần lạc hai tiết lục rú bàn chân nơi phải là tập hóa nè ngày chùm non trong cây bằng phớt đai chia cầm pu sách ở sắt nè ngày à dụ quen ai sắt đa nè sau có phiếp xong bây giờ nẹt chư riệp slap có ai mưa bán hồi cướp sự than là phiền cứ ao sốt trong hai chân mình anh
hơi ni chi chấm non trong cào như na con á nè ngay hàm pon miến bay sập bàn miến bay chăng con con khăm ai tặng o trời tài cung khnì ngược chiu ngoài sau khnì chúc chăng bạch chao na cung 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 chăng bạch chao tiết á prau pành nhàn yên cung prau khnê thom na nè à yết tật sa nè chạ sạ say tam vị trụ tam tổ tu tam facebook nè ngay à rương sạ say ở tại chốn đi cô cung chưa sơn tây rương là khao con á cung lên sáu nhá con á ở rương lên đi phật tập pháp lục kêu như vậy ba năm mong na chẳng ngư thung quân à ham pon là xuất bản thôi mà nào vay bán thì vay sập này chẳng ngư của phe thung quân vay bán tại chẳng hai tập thế này con trăm ở chỗ bán nâng này chẳng à ham pon là xuất bản sau sau nha con nâng này cứ prao chẳng hai tập đặt năm mình khang nha con á nâng này chẳng con sale lấy thủ sáp bảo lục kêu miên là son on pro giúp lục ấy nha nâng này lục kêu su sinh hua đã tới đã mua chẳng đây lục kêu su sinh hua mưa chẳng ngư thun thun rồi còn mưa chẳng như thun thun ngầu nè sôn bài phẩm bài tư trăm đam hà muối sôn cài trăm cà rê bay phẩy mũi sôn bài phẩm mũi cà rê bay phẩy